Hello sopite ho, welcome back to another video. Tunin The Exam kiti movie khat ana sei kit u hite. Hiche film a hin mi get akilheng doh aumin, amaho hin company minthang tah khat a natoh ding deina a chu exam gato u ahi. Tun athusim chu sei tau hite. A film hung kipat pat chun numei pasal phabep khat hi exam to dingin akigong uvin ahi. Amaho hi company minthang tah khat a interview ana to uva, chule amaho hi lhendoh ahitauve. Abon uva chun mi get ahiuvin, achaina pen dinga hi exam to diu ahi. Exam hall sunga chun seat get aumin, answer sheet khat toh pencil khat khat akikoi cheh in, chule hiche answer sheet a chun candidate number bou akijih in ahi. Chule hiche hall sung vesui ding chun security guard khat aume. Hitichun candidate ho jong chu atoutona diuva ahung tou soh kei uvin, hichea chun invigilator pa chun rules and regulations ho chu aseipeh soh kei e. Candidate ho koma chun aseipeh in, question khat bou kidong ding, chule aphat hi 80 minutes hiding ahi. Hiche kah a chu najo teitei diu ahi. Chule exam sunga hi rules thum aumin, hicheho chu najui soh kei diu ahi. Akhatna chu koiman guards pa thudoh aneilou ding, chule invigilator ho thudoh aneilou ding ahi, tin asei e. Anina a answer paper nakisuhset lou diu, chule athumna chu hilai exam center hi nadalhah uva ahile disqualify nahi diu tai, tin aseipeh e. Asei chaichai chun nahet thei soh kei na uvam, chule koitobang thudoh neinom na um uvam, tin adong e. Ahinlah koima ahampoh pouvin ama jong apotdoh paipai tai. Hiche joujou chun khat hon jong lekha chu aveuvin ahile question mongmong akisun tapon ahi. Lekha chu blank in aum soh kei in alung u adong soh kei tai. Hitia blank page a aum phat chun numei khat nu chun, "I believe I deserve this job," tin asun in ahile security pa chu ahungin ahung kaidoh tai. Ajeh chu answer sheet a chu question umlouva aman adeidei kisut cheh a chu security guard pa chun ahung kaidoh ahi. Hitichun mi sagi bou aum tauvin amaho jong alung adong lheh jeng tai. Alah uva pasal khat pa chun security guard pa toh invigilator pa bou hou theilou hin adang ho kihou thei chu la tin mi chu ahin hou pan tan ahile security guard pa chun adon pon. Hitichun amaho jong alungthim ahung nom jep tai. Chuin aloi ho koma chun, hiche exam a hi question jong kiholdoh tho ding, chule answer jong kisut tho dingin aume, tin ahin sei e. Chuin khat pa jong asei in, henge kithokhom leu hen thil khat chu hung potdoh ding ahi. Hiche company te hin eiho hi eivet uva, team work bol theina uvam bol theilou ham ti ei test u ahi, tin asei e. Chuin aminu chu ahung kiseipeh toh kigot uvin ahile khat pa chun, iminu isei lou diu ahi, ajeh chu exam paper a jong i candidate number u kisun ahi, hijeh a chu iminu kisei to lou diu, nickname kisep diu, chua chu kikou to diu ahi, ati tauve. Hitichun avo so dungjuiyin aminu ahung kipe to uve. Aminu chu white, chule Negro pa chu black, chule numei khat chu blonde kitin, chule khatnu chu dark akiti kit in, chule khatnu chu brunette akitin, chule pasal khat pa chu brown akitin, chule achaina pen pa chu deaf akiti. Chuin Mister White chun rules and regulation aban jaolou, itouna a pat a hung dingdoh thei tin adingdoh in ahile security guard pa chun imacha asei pon ahi. Chuin brunette kiti nu chun akhoh le thil kisun hi kimu theilouva kisel a, light noiya ithemkhat ivet le kimu ding hinte tin, khat pa chun light noiya iti avet vang chun amu mongmong kit pon ahi. Chuin blonde kiti nu chun akhoh le pencil shading kibol henlang le a question chu hung kidoh mai thei e tin asei e. White kiti pa jong chun, chutia naginmo le hin bol in veu te tin ahi. Abol got lai pettah chun black kiti pa chun ahin khamin, invigilator pa thusei chu nahet lou tam, na question paper chu nakisuhset na ahile disqualify nahi ding ahi tin aseipeh e. Hitichun amaho jong alung akham kheh jeng uvin ahung kihou kit tauvin ahi. Question hi mi khat paper chunga um mai thei ahi, hijeh chun dongkhom utin hol u hite tin asei uve. White kiti pa chun lekha ho chu ala in light a chun agavet chep soh kei e. Ahinlah question kiti akisun mongmong pon ahi. Deaf kiti pa chu mi toh jong akihou pon, achangin thipchan in hitichun aumin ahi. Chuphat chun White chun a paper chu agalahpeh in avetpeh kit in ahile imacha um deh pon ahi. Hitichun ahin seikhom kit uvin, akhoh le question paper ho hi hiche light a hi kimu theilou ham tin ahin sei uve. Hiche pettah chun blonde kiti nu chun banga blue light vah chu amun ahi. Akhoh le hiche light that utin blue light nahin veu te kimu mai thei e tin ahin sei kit uve. Ahinlah light chu athana ding aum kit pon, hichun black pa chun hiche light hi emergency light ahi, hijeh chun i light ho hi suse leu hen achamlouva hung vah thouthou ding ahi tin asei e. Chuin chair chu akimat uvin achunga light bulb ho chu ahin sunkeh pan tauve. Hitichun ahin sunkeh, ahin sunkeh keh uvin ahile achainan khat seh seh chu ahung vat tai. Chuin akihoukhom uvin khat seh seh bou vat tan, hiche isut keh uva iham tia emergency light chu avah lou ahile thim dela i um diu, iboncha keh uva disqualified ihi diu ahi. Hiche jeh chun risk ilah uva isut keh diu ham, ahilou le isut keh diu tam tin akihou tauvin ahile, risk la taute tin asun keh tauve. Asut keh jou jou chun emergency light blue color chu ahung vah in amaho jong akipah lheh jeng uve. Chuin a paper chu alauvin light a chun ave kit tauvin ahile imacha ati chom pon amaho jong alung adong lheh kit tauvin ahi. Hitichun phat jong minute 20 ache tan pung 1 bou ahung kivat tai. Chujou chun White chun lungthim khat ahin geldoh kit in, invigilator pa chun, nangho paper nakisuhset thei lou diu ahi tin, ahinlah mi a kisese henlang le imacha tilou ding ahi tin ahin sei e. Chuin aman jong mi khat paper chu ala in, pencil aladoh in, pencil shading chu ahin pan tan, itia jih pol vang chun question chu ahung kilangdoh jou mong mong poi. Chuin paper ho hi kiheh keh henlang twi lah kidei le phem khat beh hung sohdoh ding ahi tin, aman jong paper ho chu alheh keh kit in, ajun athah khum in ahile imacha hung sohdoh kit pon ahi. Chuin aloi ho chu White chunga chun alung hang soh kei tauve. Aning langa tou Dave kitipa jong chu hiche pettah chun ahung noh lele kit in ahi. France pao a chun thu chang jat jat asei in ahinlah khat ho chun ahethei pouve. Ajo jo nan Brown kitipa chun hiche hi game ahi bouve tin ahin sei e. Akom uva banga chu aina lentah khat ma hichea kona chu amaho hin eivet u hi kingol bolna ahi bouve tin ahin sei tai. Ahinlah khat nu chu anom pon, itia company minthang khat hi a chu chu abol diu ham, ahithei poi tin ahin sei kit e. Hitichun ahung kihou, ahung kihou houvin ahile koima chu a company hechen chet aum pouvin ahi. Ahinlah hiche company hin leiset chunga nat khat, akijen dam jou lou khat hi asem a, kijen damna dinga lou hi asem chai ahitai. Hitichun ceiling chunga chun fire alarm khat hi ahin mu uvin ahi. Hitichun akihou kit uvin, hiche fire alarm a ho chemical akoi uva, hiche chu ilekha uva chuh teng ahile hung kimu thei dam khat hinte tin asei kit uve. Chuin brunette kiti nu chun gangchel in agache in security guard pa koma chun lighter agaladoh tai. Aman jong lighter chu ade in fire alarm koma chu itia bol vang chun agamlhat jeh chun activate ahithei poi. Chuin White chun lekha khat chu ahin jel in hiche nu chu ape. Brunette in jong lekha chu ala in aga hal kong in fire alarm koma chun aga de tan ahile fire alarm chu activate ahung hi in twi ahung kai dimset jeng tai. Ahinlah hiche ahalset paper chu brunette na ahi. Chuphat chun security pa chu ahung in brunette chu ahung puidoh kit tai. Hitichun candidate jong ahung lhom jep jep uvin mi gup bou ahung hi kit tauve. Black chu White chunga chun alunghang in ipi dinga nangin brunette chu ama answer paper napeh ham tin voh ding atin ahung kidel go lhon tan ahile hiche pettah chun light off kiti thucheng khat chu ahin kisei khan in light chu ahung thi pai pai tai. Chuin amahon jong light hi voice a kicontrol thei ahi chu ahin kihetdoh kit uvin, chuphat chun light on aga ti kit uvin ahile light chu ahung vah kit tai. Aning langa Dave kiti pa jong chu ajeh behel chun ahung kap kit in ahung kinih dot dot kit tan ahi. White jong chu lunghang tah in agache in gangchel in na paper chu kihe keh in nang potdoh tan lai kon in tin asei tan ahile khat pan jong akihe keh in ahile security pan ahung kipomdoh e. Chupettah chun amit beh chu ahung kitang lha kit in ahi. Chuin Black kiti pa chu White umchan chu athang tom behseh in kharap tah chu alo tan ahile khat pa jong chu khohe louvin tol a chun akijam lhu jeng tai. Chuin chair a chun atousah uvin ahenchah kheh uvin akam jong chu ahenpeh tan ahile khat pa jong chun kho ahin hen hung khang tai. Hitichun phat jong ache che in minute 30 jong anei tapouvin ahi. White chun seinom khat anei jin angi ngi jeng in ahi. Chuphat chun Dark kiti nu chun akam a kihen chu aga ladoh peh e. Aladoh jou jou chun haisam deh din lungset tah in lou neipeuvin tin ahin sei tai. White jong chu hiche company in lou asemna pipen natna chu ama jong chu vei ahitai. Chuin White chun lungset tah in lou chu neipeuvin ken question kahe kaseipeh diu ahi tin ahin sei e. Black in jong ajah jah chun a pocket ho chu acheng in lou chu ahol in ahi. Ahinlah amu deh kit pon, White jong chu khohe louvin alum den pai pai kit tai. Chuin Brown kiti pa chun Dark kiti nu chu ginmona nasatah ahin nei tai. Brown chun Dark koma chun lungset tah in na question chu neiseipeh tauvin, nang hi company a natongsa nahitai tin ahin sei. Ahinlah Dark kiti nu chu ahung kisen jah jeng in ahilou louvin ningoh hih in tin ahin sei tai. Hitia kinel lhon lai pettah chun White kiti pa chu ahung kisat dot dot jeng tan ahi. Ahinlah Blonde kiti nu chun atahsan pon abol thu ahi bouve tin asei. Black vang chun atah ahi nai e, kajinu jong hitia hi natna ana nei a, hitia hi um ji tin ahin seipeh e. Hitichun phat ache che in minute 10 le minute 5 bou ahin nei kit tauve. Chuin Dark kiti nu chun Brown koma chun, chewing gum nalhai chu hoilanga napai ham tin adong e. Chuin Dark chun agala in ahile hiche chewing gum chu lou jong ana hin ahi. Chuphat chun White chun nehsah ding atin ahile Brown chu ahung kitom in alou chu ahin lhahsah uvin alou chu drainage sunga chun akitang lut in. Hiche lou chu iti alahdoh got vang chun akhut u athol pon ahi. Chuin Dark kiti nu chu camera mai a chun aga ding in invigilator pa chu ahouse in thilsoh hi namu lou ham, mi thi ding ahitai tin asei in ahi. A rules apalkeh tah jeh chun insunga guard pa chu ahung in hiche nu chu ahung puidoh tan ahi. Hiche jou chun Blonde kiti nu chun asamkil aladoh in lou chu asundoh in Mister White chu anehsah uvin ahi. Chuin chomkhat jouvin White jong chun kho ahin hetan ahung damsel kit tai. Hiti chun thudoh question chu ipi ham tin adong kit tauvin ahi. Aman jong aseipeh in question aumpoi, ahinla hiche lai room sunga hi achaina chan geiya um thei ding got ding ahi tin ahin sei tai. Hitia asei jou jou chun security pa kom chu akidel tet uvin meipum chu akichu tauve. Hiti chun Black chu security pa meipum chu agachang in White chu kap ding tin ahin doi tai. White in jong sei ding ahitapon aphai, neikap in, neikap in tin akido tan ahi. Chuin Black in jong akap in ahile meipum chu ache pon ahi. Chuphat chun White chun Black chu gangchel in ahin kidelpi in ameipum chu ahin satdoh in Black chu akap kit tan ahile meipum chu ache poi. Chuin hiche meipum hi guard pa fingerprint um ahi ti chu ahin hedoh in ama jong guard pa koma chun aga lhai jel in guard pa khut chu ala in atuhsah in aman mi chu ahin doi tai. Mister Brown koma chun gangchel in hall hi dalha tan, nahinkho nachan nom lou le tin anodoh tan ahi. Chujou chun numeinu Blonde kiti nu koma chun nang jong kei seipeh peh nangah ham, potdoh tah kakap ding nem tin anodoh tai. Ahinla Blonde kiti nu chu aching jep in apotdoh kon tah chun lights off atin ahile light chu ahung thi phat chun Black toh White chu akidel lhon tan ahi. White chun Black chu amadon kap kap jeng tan chomkhat jouvin lights on atin light chu ahin vah kit tai. Hiti chun light chu ahung vah le Black dipku tah chu ana kap kha in Black jong chu ana kijem jeng tai. Alangkhat a Blonde kiti nu jong chu pam lang chun apotdoh pai pon, akeng chu room sunga chun akoi in ading ding jeng in ahi. Chuin exam phat jong chu ahung kichai in time jong chu 000 in aum tan ahi. White in jong phat akichai phat chun camera mai a chun aga ding in invigilator pa chu asam in tua hi ipi kabol be ham, kei bou kahitai tin ahin sei tai. Hiche pettah chun guard pa chu White koma chun aga che in second themkhat kivat nalai e, phat kichaina ding ven tin avetsah e. Ipi dinga room sunga timing kikoi pa chu kichai vah ham iti ahile, Dev kiti pa chun ahetlou kah uva hi phat hi ana suhgang chom ahi. Chujeh a chu room sunga chu kichai vah a, guard in jong kichai tam tia CCTV camera mai a chu invigilator pa ahoupi ahi. Ahinla aphat tahtah pa kichai lou lai hijeh chun guard pan jong White chu ahin puidoh tan ahi. Chule hiche room a chun Blonde kiti nu sehseh bou chu aum tai. Blonde chun room sunga Dev mitbeh kitang lha chu ala in ahal hot a chun lekha chu avet than ahile, lekha chun question number 1 kisun sehseh chu amu in adang chu akisun amu kit tapoi. Ama jong akigel gel in ahile exam pat masanga invigilator pa in thu asei chai chai a, nahet thei nauvam chule question bol nom nom uvam tia thudoh ahin nei chu ahin geldoh tai. Hiche pettah chun invigilator pa toh Dev jong chu room sunga chun ahung lut lhon e. Chule Dev kiti pa jong chu hiche company a CEO ahi chu ahin hedoh e. Chuin Blonde kiti nu chu amani koma chun aga che in no tin answer chu aga pe tai. Chuin khat teni jong chu akipah lheh jeng lhon in answer chu adih e tin ahin seipeh lhon tai. Hiche jou chun Blonde chun ken hiche natoh hi kilah ponge tin ahin sei e. Ajeh chu mi hinkho joh nasuse uvin mi hinkho nala uve tin asei e. Chuin invigilator pa chun Black chunga meichang chu ahin ladoh in hiche hi meipum tahtah mi kithana ahipoi e. Chule Black jong chu athipoi. Ahinlah hiche meichang hi lou ahin, hiche natna kisei minthang jong hi ajen dam jou, chutah le tahsa natna jat chom chom jong ajen dam jou ahi tin asei e. Hitichun invigilator pa chun, tua hi natoh chu namu ahitai, congratulation tin akhut chu asang tai. Blonde kiti nu jong chun kitai tah in akhut chu asangin handshake akibol to lhonin, hitichun a film jong hung kichai paipai tan ahi. Hello sopite ho, aboncha lunglut tah in nahin vet jeh un kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin ana damsel cheh tauvin. Bye.